Kwmai thangjak bwsaino rutugwi tikhlaina bagwi thanao mamla swirikha bihik. Saimanma twi Srinagar thana bai khobjak Moloinogorni Nepali Tila amchaini Dinesh Das ni bisi 42 umorni bwsala Dipok Das Amtoli thana amchaini Kathaltoli Maya Bakery bwskango kwmai thangmani. Dipok Das khoroksa bakery ni malkhung sonai. Saimanma twi Dipok Das thanai tangsalni phungni damchuku tama jorao bakery thanai hinwi thangmani, phiya hor wngwi thangwibo nogo kiphilwi sokpailiya. Nogo kiphilwi sokpaiya wngma bai nukhungni bororok wana laijagwi yang ayang rutugwi manliya wngwi puilao Srinagar thanao mamla swirina thangkha bihik, phiya Srinagar thanani police naimathangrok sakha Amtoli thana amchaini Kathaltoli bwskango kwmama bai Amtoli thanao no mamla mak swirinai hinwi. Paithago sangrong salo Amtoli thanao kwmamani mamla swirikha bihik. Kwmanai Dipok Das ni nukhungo tongo bwrwichwk bura buma bupha, bihik tei khoroknwi bwsala. Koktwma thumnairokni bwskango Dipok Das ni bihik kaka kokok khaiwi bwsaino rutugwi karina bagwi koikha. থানাতে আইছি আজকে 7 দিন ধরে, আমার স্বামী নিখোঁজ হয়ে গেছে। কি নাম আপনার স্বামী? দীপক দাস। কি করে তেনে? এনে মায়া বেকারির গাড়ি চালায়। আচ্ছা, মানে কোন জায়গা থেকে নিখোঁজ হয়েছে? এটা মায়া বেকারিত আইছে, আয়া সেটা গাড়ি গুড়ি রাখিয়া তেনে কই জানি গেছে। মায়া বেকারি এটা কোন জায়গাতে এটা? এটা আমতলি। আরে কাডলতলি। কাডলতলিতে। তো মানে কোনো কি খোঁজ খবর পাওয়া গেছে না? না। তো আপনার ছেলে মেয়ে কয়জন? ছেলে দুইজন। তো এখন কোন থানাতে আইছেন? এখন আমতলি থানা। এখানে কি নিখোঁজ ডায়েরি করবেন আপনি? হুম। আপনার নাম? রূপালী দাস। আপনি কি চাইতেছেন এখন? এখন চাইতাছি আমার স্বামী যেমন সুস্থভাবে বাড়িত ফিরে আয়, এটুকুই আমি চাই। মানে আপনার বাড়ি এমনিতে কোন জায়গাতে? মলয়নগর। আচ্ছা। মলয়নগর বাইপাস আর কি, নেপালি টিলা।